Pagi, Pak. Ih, ganteng banget sih. Gue pakai beatbox ya. 1, 2, 3, 4. Bisa. Guys, kalian di sini deh. Taruh sapunya. Taruh kayak mas. Udahlah, bodo amat lah, telat. Yang penting bisa beatbox. Kok mati? Kok mati ini belum kelar? Hai, thank you udah nonton video ringtone mashup saya. Kali ini saya kolaborasi sama Koharo, sama Gazel, sama A Utap atau Gustaf, sama Rahel, Juna Susah Tidur, dan Tommy Lee. Thank you guys, kalian harus subscribe channel mereka semua. Alasan saya bikin ringtone mashup ini adalah karena saya kangen banget sama handphone jadul yang pernah saya pakai. Saya sempat pakai 8210, saya sempat pakai handphone jadul, pokoknya yang ringtone-nya tuh ngangenin banget. Nah, akhirnya saya kepikiran untuk mashup dan saya ajak teman-teman untuk kolaborasi di situ. Teman-teman boleh tulis di kolom komen handphone jadul apa yang paling berkesan buat teman-teman. Dan mungkin teman-teman punya kenangan dengan mantan di handphone jadul itu atau gimana. Kalian tulis aja di komen dan ingat, jaga tutur kata di kolom komen supaya tetap bersih dan enak buat dibaca. Jangan lupa untuk subscribe channel saya yang ini dan channel Eka Gustiwana Daily. Dan di channel ini, mulai bulan ini saya akan upload video setiap minggunya. Dan juga saya juga akan rutin upload vlog di Eka Gustiwana Daily untuk teman-teman yang pengen tahu kegiatan produksi musik saya, kegiatan sehari-hari saya. Dan satu lagi, partner duet saya yang unyu, Nadia Rafika, juga bikin channel YouTube. Jadi kalian harus subscribe channelnya dia, karena dia akan upload konten-konten yang seru seperti masak, travel, vlog, dan juga pastinya tentang musik. Jadi kalian harus subscribe channelnya dia juga. Dan 2 minggu lagi akan ada satu karya epic saya dengan Nadia Rafika yang bakal saya upload di channel saya. Jadi kamu harus ngikutin, harus subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah!